Have you noticed any general change in your electricity consumption or Yes. expenses? Yes, from 20,000, it's almost 12 to 13 range. All right, so good morning. Thank you so much for taking the time today to share your experience with Suncor Energy's solar solutions. Your insights are incredibly valuable to the brand and those aspiring to build a greener and brighter future. So to start, could you tell us a little about the type of home where the solar system is installed, whether it's residential, townhouse, or an apartment? Okay, so gitawad among solar sa residential kay naami water refilling station. So mao na akong kuan pa nga pud nga mag-solar tungod kay naami water refilling para makakuan mi sa among kuryente, maminusan gani among kuryente. So roughly how long have you been living there? Almost 15 years. Ooh. So when was the solar system installed? Last September 2025. All right. So what made you first get interested in installing solar energy? Na-interested ko kay dako kay mig bill kay nami water refilling na computer then na aircon. So, ako nahuna nga mas may pa siguro magkuan ko mag solar kaysa magsikog bayad sa kurent sa BECO na walay investment. So solar jud sa akong nahuna is investment. Mao na siya nga akong kuan jud nga inahanan ko mag-solar para ang akong ginabayad sa BECO, diri ra nako kuan sa akong solar. Mas makasave gani ko siya sa solar kaysa BECO nga magbayad ko almost 20,000 a month. So before deciding, did you have any concerns or hesitations about going solar? Yes, daghan kong hesitation kay usaon man og dili siya makuan ba, dili siya ma-success gani kay basin lima o pagka-install, then the other one basin dili ma-minus ang among kuryente basin mo dako na noon. So mao na akong one sa isa sa akong hesitation. Pero si Sir Rolly niingon siya nako nga kana ang solar mas maayo gud kay na ako'y negosyo like sa water refilling. So iya yung ginasuggest na mag-solar ko. How did you first come across Suncor Energy as a brand, whether it's online, on social media, a recommendation, or an event? Recommendation from Sir Rolly. All right. So how was your initial discussion with the Suncor team? Initial discussion with Sir Rolly, okay naman, tanan pangutanan ako na iyan mang na tubag. So pagkahumanan na nga naka-decide ko nga mag-solar tungod kay mas mubaba jud lagi akong kuryente kay ang pinaka main gid nako na concern is kanang nagka-high ang bill sa BECO. All right. So how would you describe the installation process overall? Installation process, ako ma-describe niya kay dali ra gyud siya. Mga mahugra siya og 2 days. Then magamit na nimo ang imong solar. Dili ra ingon para sa uban nga mas dugay. Then sa kani nga solar dali ra pud sila nga like sa mga diri sa si Olympus ug nakay pangutana makatubag ra pud sila. Sila si Sir Rolly ug kato si Sir Jude. All right. So how did you find the installation team in terms of coordination and professionalism? Okay raman sila sa reply raman sila through Viber and through tawagan matubag pud sila. Then diri pud og kanang nag-request ko sa through help desk nato, ila raman pud gi-cater ang akong mga concern. Then mga question. Thank you for that. How long have you been using the solar system now? It's been 5 months. How has your day-to-day experience been since switching to solar? Pwede na ta makagamit og aircon bisag adlaw. So dili na ka mag-uol nga mudako imong kuryente labi na kusog ang init. So kana siya mao ginang pinaka the best. Have you noticed any general change in your electricity consumption or Yes. expenses? Yes, from 20,000 it's almost 12 to 13 range. Is it easy for you to check or understand your system's performance? Yes, kay ginatuluan man ko sa dire sa side sa
engineering team nga unsaon pag-read nga kini mao ni siya ang taon nimo, kini mao ning na harvest, so dali ra pud siya. Alright, so based on your experience, how does the system perform during sunny days, cloudy or rainy weather, or power interruptions? During sunny days, as in wala gid siya makuan makarga sa beko kay tanan sa sunny days ang water refilling nag-under na mo, so mas maayo gid sunny days kay kanang mas maka-save jud ka sa kuryente, like sa among refilling buntag ra gid siya mag-open, so mas maayo gid siya sunny days. Then for Rainy days or cloudy? Rainy days, ang rainy days nato ma'am kay kung panalitan mahurot ang imong battery, diri gid siya mukuha sa beko. Pero kung naalang gid siya adlaw, naa man siya pero gamay ra siya ang harvest kung rainy days. Alright, so during power interruption? Power interruption, magamit jud siya nimo, like while kurente imong silingan, ikaw na kurente, mo tanay imong silingan, naka kurente lagi ka tungod sa solar. So does having solar give you the added peace of mind during outages? Yes. Peace of mind gid siya. Like makakuan ra mi sa water refilling, maka-open ra gyapon mi bisag wala mi kuryente tungod sa solar. Alright, so have you contacted any of the the Suncor team for assistance or maintenance? Yes, nakakontak ko nila, like si Jude ang nag-assist na ko si Sir Ramil. So how was the response and support you received? 100% man po ang ilang support kay ni adto man po dayon si Sir Ramil sa MUA para to check if sakto ba ang nataod na solar. So you would say you feel supported after the installation? Yes, I'm supported. Alright. So overall, how satisfied are you with having the solar system installed? Like percentage? Yeah. Mga 95%. Alright. So do you feel the system has been worthwhile so far? Yes. Alright. So what do you appreciate most about your solar setup? Ma-appreciate jud nako siya during sa brand out, makagamit jud ka sa imong business, dili siya ang imong business nga i-close nimo kay walay kuryente. Then kung panalitan if gabi na pud makagamit jud ka sa imong unsay mo tanaw makag salida kay naman kay solar. So mao na siya pinaka-advantage jud kung mag-solar ka. Is there anything you think they could still improve? I think in terms of sa third-party installation. Alright, so to close, would you suggest solar energy to other homeowners? Why or why not? Yes, i-suggest jud nako tungod kay mo minus gud ilang kuryente if mo gamit sila sa solar. What advice would you give people still thinking about switching to solar? Ako ika-advise nila, hunanaon na gid nila nga ang solar is investment. Is there anything else you'd like to share about your experience? Ako lang yung ma-share na experience, no? Like sa solar na side. Kay makaingon jud ko nga mas may jud mag-solar tungod kay kung panalitan na ay mga bagyo, like atong bagyo na Tino, wala siya kurente, pero naka-provide yapon mi sa mga tao sa tubig nila. Kay katong mga time wala gud siya tubig, then kami, so daghan kini adto sa MUA, so nakapasalamat pud ko nga naa mi solar, then naka-provide gyapon mi sa mga tao sa nanginahanglan ng tubig. So mao jud na siya pinaka-importante. Mao na akong na-learn ba nga nindot jud ay nga na solar para ang operation nimo dili siya ma-close ang imong operation tungod kay wala kay kuryente, tungod kay nagbagyo, bisan pagbagyo pa na dira sa imong customer dili gid mawala tungod kay naaman ang solar. Alright. So that concludes the questions I have for you today. Once again, thank you, Ma'am Aiza, for your real-world insights, your time, and your contribution in building a greener and brighter future. Have a wonderful afternoon ahead. Thank you so much.